about the virus, I can remember it to the beginning. A dyma, gawr i'n sleid nesaf, rwy'n dyma da ni'n cael y gweddill y Hen Testament. Da ni'n cael y dynw am fod yn frenin ar ei bobl, am dynasu yn halona i bobl. Trwy'r Hen Testament, mae'n dweud wrth bobl Israel wrth yr un ewod, dwi eisiau bod yn frenin arna chi. A weithiau mae'r hyn i'n ffyddlon, ond yn aml iawn, mae nhw'n gwrs rhyfela, a mae nhw'n gwrsod Dyw fel brenin, a mae nhw'n gwrsod egwyddorion tu'n nas Dyw. Na, mae'r sarf yn sibrwn. Mi fyddwch chi fel Dyw, heb Dyw. Peidiwch y credu, peidiwch a dilyn. Dro ar ôl tro, mae Dyw yn rhoi cyfle iddyn nhw. Iddo fo fod yn brenin ac yn teirnasu ar ei bywyd a'i cymdeithas, mae'r sarf yn sibrwm. Peidiwch chi a fyddwch fel Dyw. Rhaid o'n chi'n gwybod am Iacob Ludwig Felix Mendelssohn, Bartholdi, yng nghaniad am unig, rhagorol o'r edrych, oedd? Efa'r cyfansoddwr pianydd o'r ganydd o'r Almain. A mae ganddo fo ddarn o'r enw Hebrid i Dwfer Tewer, os da chi'n gyfarwydd ar darn, neu Fingal's Cef. Oherwydd bod o wedi bod ar drip mewn cwch y 1829 i weld yr ynys ac i weld yr ogof, a dwi'n gwybod ar ynys Staffa, a'r fordyr gorffredinol yr Alban sy'n enwog am yr adar pal ar gofau. Pal yn pyffyn, ste. Ydych chi'n gwybod pa bod nhw'n cael nhw'n pal? Oherwydd y pig mawr yn Gymraeg, pig, sydd fel llaw siogl. Ydych chi'n palu, palu. Geiriadur Prifysgol Cymru eto sy'n deud hyn. Bo gyda'n nhw ffid fel pa y rhaw. Gyda chi'n meddwl bod gyda chi a'r arall yn y de am rhaw, dweud? Nac os... Pwy ddod siwmpol yma na? Nes i glywed. So, pa, anyway, tangent ydi o'n nhw. A be mae'n trio i wneud yn yr Hebrid is over, siwa, ydi cyfleu y syniad o'r môr, ymchwil y môr, yn mynd ac yn dod. A dwi'n chi'n gwrando o 30 eiliad ohono fo, gyfeithio. Doedd y costau fy nesaf ddim yn caniatau i fynd draw i'r ynys i wneud ffilmiau, ar ystryd ac ar ogwr o'r feina. Ond, ddaru chi glywed o ar y dechrau yn y man yna, y recurring theme. A mae newid o offeryn o'n fferyn, weithiau mae'n uchel, weithiau mae'n dawel, mae'r yr obo mae ar y ffigur. Mae o trwy y darn i gyd yn mynd ac yn dod. A dyma yna wedi gael yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Mae Dyw eisiau bod yn frenin ar eich bywyd ac ar y byd ac ar y greadigaeth. Dro ar ôl tro mae Dyw yn ei gariad yn gofyn hyn i ddynoliaeth.
yn aml iawn mae dynoliaeth yn gwrando ar y saff sy'n yn dweud, da chi'n angen ddim, chwi a fyddwch fel ddim. A mae'r cyrin, yr thema yn cael ei ailadrodd drosodd a throsodd a throsodd.